Wan ar ôl y fuddigoliaeth yn erbyn Livingston yma yn y rownd ola. Mi ddys Scott Rysgo'n hyderus y gall y Seintiau drechu tîm sydd yn chwarae yn yr ail adran yn yr Alban. Spender, derbyn y bas yn ôl, mae Newydd Steven Spender, Aaron Edwards yna! Na'r bêl yn cael ei gwiro nôl at ddwylo diolchgar Mark Waters, ond Aaron Edwards, fo sgoriodd yn erbyn Livingston yn y rownd dwytha. Symudiad gwych gan y Seintiau Newydd, 1-2 fan hyn, am bel gan Sargent yn ôl at Spender ar y foli. Bel ddim y gora, ond gwell gan y Seintiau Newydd. Dyma Aaron Edwards. Brobl yn mynnu'r bêl, ond y bêl hir yn edrych am yr hediad gan Jamie Mullen. Mullen wedi cyrra'r traf can swyll. Mullen i fewn amdani. Mullen yn cael ei lori yn y cwrt. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr. Penderfyniad dadleuol cynta'r gêm gan Mr Davey. Yn dod si fewn i ddyn, ond ti'n gwybod be, mae hwnna'n gico sbotyn. Mi hwnna'n cysylltiad, mi nath o just dal i droed dod o. Rawlinson. Bêl i fewn, hyfryd gan Draper. Draper! O, chi gol! O, Greg Draper! Mi drodd ar 6 einiog. Chwip o ergyd. Mi gafodd Waters i fysedd i'r bêl. Ond oedd o methu chadw hir ac yn mynd i dor hwyd. Un troiad, sotliad, a sbia gorffan i'n glinigol. Gret o gol. Mae o'n edrych a siapiau gorff i Gymru cyffyrddiad o'i flaen o. Mae wedyn yn sotli a newid cyfeiriad mor sydyn. Gwych o gol. Brobl o'r cyffyrddiad gan Sargent. Draper bron a'i gwneud ti. Sargent! Oh, gorau chymryd ti ar y cynnig cynta. Oedd o mor agos. Mae Sargent yn gorau cymryd ti'n gynnar. Os o ddim, mae yna foc arall yn mynd i ddod. Felly, ti'n bod, o'na ongo i ddyfori ti yn y gornel oedd. Ond oedd o just methu wneud. Dyma Edwards. Brobl. Yn ei gadael hi i Leek. Ac yn ei dro at Jamie Mullen. Mullen, na chi, hyfryd creu y lle, gael ei groesiad i fewn. Mullen dal yna at yr ochr bellach, Aaron Edwards! Fel ag y gnath o'n erbyn Livingston. Peniad perffaith. A mi ellith o fod yn hapus iawn efo'r ffordd mae pethau mynd. Waters wedi giro am yr eildro. Mullen yn neud pethau ddigwydd, lawr asgell chwith ma, jyst cymryd i ddonion ar, 1-2 sydyn, mae o mor gyflym, mae o wedyn yn jyst cadw i ben y fan hyn. Dewis i ddyn, gweld Aaron yn amser i'r ediad fel mo'n neud, mae'n hawdd. I Aaron, a'i safona o, mae o'n medru jyst defnyddio pwer, penio i nôl, a mae hwnna'n syth yn gornel. Gwen mawr ar gwyneb Aaron, a gwen mawr ar gwyneb y Seintiau Newydd. Mae gennym ni 2 funud i fynd tan y regwyl. Brobl i fewn amdani hi. Mae'n disgyn i Jamie Mullen. Mullen! O, ni gosod ti'n gelfydd i gefn y rwyd. O, mae hi mor hawdd. Wel, bygwth a mwy o fygythiad ydy gan y Seintiau Newydd. Enwedig yn y dyn yma, Mullen yn hanner cynta. Just y cyffyrddiad bach yn fan hyn, wwan codi ben, ac faint o amser mae eisiau basio hwnna. Ia, mae o'n glyfar wrth gael yr amddiffynwr i ddasu y golwr. Ond be mae'r golwr yn neud rhaid gormod o ledd, fel mae'n deud, yn dador ein y gornel yna. A mae Mullen yn reiti yn y gornel. Diolch yn fawr, 3 gol i ddim. Awr o'r gêm wedi mynd. Wan ta Sislovic, y bêl hi be McGovern, Sislovic, Draper! Campus, Adrian Sislovic yn creu, ail gol i Gred Draper, y bedwaredd i'r Seintiau, mae'n 4 i ddim. Edrych am beth mae'n neud y fan hyn. Mae o'n slofi lawr y fan hyn, a disgwyl yr amddiffynwr dod, rhaid gwadd iddo fo, ti di mewn i'r dacl, nath o'n neidio mewn, y croesiad i lwybr Draper, oedd o ddim yn gorau oedi, jyst siapio i gorff, a canolbwyntio ar rhyw fath o gysylltiad da ar hon, a mae yn y gol. Darlington, rwan ta Mullen, oes a ail gol i Mullen, Sislovic ar rediad ar yr ochr gos yma, Pêl yn sgwar at Sargent, a Waters ar arbediad i nadi Chris Sargent, symudiad campus gan y Seintiau. Mullen lawr y chwith, tynnu'r bel yn ôl yn berffaith, ond arbediad campus gyda'r golwr Mark Waters. A'r dyfarnwr yn chwythu'r chwiban ola, ac am yr ail dymor yn olynol. Mae'r Seintiau Newydd drwodd i'r 8 ola yng nghwpan Iron Brew
Eiron, buddigoliaeth haws, o ddim mor hawdd ag oedd hi'n edrych? Wel, ti'n gwybod, y 10 munud cyntaf wedi mynd, nath ni dechrau'n reit araf, ond nath ni tyfu mewn i'r gêm, a oedd yn bwysig cael y gol gyntaf efo gan Greg, a ti'n gwybod, oedd o'n neis i cael gol arall yn y cwpan. It was a good ball from Connell into my feet, and it was just sort of, I didn't really think about it really, I just sort of took a touch to the defender and managed to get a shot away, and same before, I can't normally kick it that fast, so to see that one go in the top corner was nice. They come at the traps very quickly and pressed us with aggression, and I knew they would. We told the players exactly how they would do it, and they did, and they didn't let us down. So timing of the goal was good. Greg's finish was lovely turn and touch and finish, and he can do that, can he? So pleased to get that goal, and then we got a foothold in the game then.